Qujanartumik tassa Italiaminngaanniit assitaata maanga nunatsinnut apuunniarnera iluatseqqippoq, aaqqissuisut atortorissaaruttaanniit ajutoortoqarnera pissutigalugu taama pisoqarami. Kisianni suli målertoqanngilaq. Minutsit 15-it ingerlareerput. Qorsorpaluttunik kiatillit tassaapput Padania taavalu qasorujuttunik kiatillit kalaallit. Sinaaniit Padania maannakkut nalussereersoq aajuna aamma naqqinneqarput, tassa kalaallit arsamik ilumut nalutsissapput Adam Eiler Hansen takanna piareerpoq. Adam tassa Danmarkimi unammisartuuvoq aamma arsaatillaqqilluinnartuulluni. Soorlu ukua naligiikkujussinnaassatit. Suu. Ari Hermann periarfissarsiorpoq. René Eriksen Petersen periarfissarsiortinniaraluarpaa aamma imminnut nalunngeqaat. Ari ukiorpaalunngortuni nunanut allanut unammisartuaqutaasunut ilaasarpoq. Kalaallit målianni isersimaqqaartuuvoq Brian Rosenkleist. Brian aamma misilittagartugami. Angutivik Kundel Kolding. Takusinnaasarput malillugu kalaallit arsaattui inuusukaarpassuupput. Arsaq tallimik attoqqillanneqarsimavoq, taamaattumik Padaniamiut arsamik aallartitsineqarput, kukkuffiup nalaaniit arsaq aallartinneqassaaq. Suu, ukioqqortunngillat ilaat 20 eqqaannaanni ukiullit 20 sinnilaaginnarlugit ukiulippassuupput kalaallit arsartui. Qanormaa oqartarpat iligiit ukiumiikkut nikeriarnerat. Suu. Aajuna René Eriksen Petersen illuanut saariarluartorujussuuvoq, qanormita iliorniassappat, aana periarfissannguutingajavikkaluarpoq. Kalaallit arsartuini Gustav Krogh periarfissarsingajavikkaluarmat ajunngivissumik René Eriksen Petersen periarfissarsiuleraluarpoq. Iluatsinngeqqalaaginnarlugu. Aamma oqilagami. Suu. Qeqqanooraluarpaa. Suu, ajunngivissumik piareersaassigaluarpoq. Unali tunniuteriagaq iluatsinneqarani. Aamma ilisimatitsissutigilaassavarput immikkoortup immaqa qiterpaapajaarnerata nalaani unammineq unitsikkallarneqartussaavoq kiattorujussuummat arsartut ilualliuleqqunagit imertulaarnissamut, nillusalaarnissamut periarfissinniarlugit arsarneq unitsikkallarneqartussaavoq. Tassa sivisunngikkajuttumik iluamik muminnertut sivisutiginngikkaluartumik taanna unillatsiarneq pisussaavoq. Padania periarfissarsiorpoq, aajuna qeqqanut aamma inissarsingajavipput qujanartumik Angutivik Kundel Kolding siulliuvoq uani. Arsamik kiatillit periarfissarsiornerulaalerput minutsini kingullerni. Arsaq ingerlanniartorujussuuaat naqqatigut tunioraaterujoorlutik. Soorlu ukua arsamik paarsisinnaanerullutik takutikkaat minutsit siulliit. Adam Meilerip siumut Gustav Kroghimut tunniuteriagaa iluatsinngereersoq Padaniamiut maannakkut periarfissarsiorput. Tassa eqqaasitsissutigeqqinnaarsinnaavarput una unammineq aallartinngilaartoq, arsarfissaminnut kalaallit isaallutik piareersalereersut ilisimatinneqarput unammiffimmi allami massakkut isersimaffigisaanni unammineq pissasoq, taamaattumik aamma assitaatigut piareerniartoqaqqaalaarnikuuvoq. Ukua tummisaat tassaapput ivigaasaqqat, ivigaviunngillat, kalaallit aamma Uku arsartut amerlanerpaat nunatsinni arsaattartuugamik ivigavinni arsaanneq imatut sungiusimasorsuunagu ivigaasaqqanik arsaanneq sungiusimanerullugu. Qujanartumik taamatut tummisani sungiusimakannerigaanni una arsaanneq pivoq. Aamma anoraa sakkukitsuararsuuvoq. Taavalu immaqa 30 ataatilaarlugit kialluni. Anorip sakkortussusaa arsap ingerlaneranut apeqqutaasussaannginniartussaavoq. Aap. Qeqqata tungaanut tunniussaa. Patrick Frederiksen. Siumut arpatassiissutigineqartoq sakkortunaarneqarmat. Pataaniamiut tunioraannerminni aallaqqaataaniit aallartitsisinnaanngorput. Ukua massakkut unammisut imaat assigiinngissutaat eqqaalaassagaanni Pataaniamiut arsaq naqqatigut eqqissillutik ingerlanniarneruaat. Periarfissarsiorniarlutik imaat. Paani tamaat atorlugu tunioraateqqaartarput. Taava kalaallit tigugaangamikku ingerlaannaq saassussiniartarput arpatassiiniarlutik illusooq misileraasarlutik. Qeqqanooriniassallutik periarfissarsiorniartut qujanartumik akornuserneqarput. Utaqqivoq taamaattumik qeqqa siumut qaangilaannguarlugu inissisimaffimmit Pataaniamiut arsamik aallartitsissapput. Illit eqqaareekkattut aatsaaginnaq pisoq aajuna tassa unikkallarpoq, tassa imertulaarnissamut periarfissiisoqarpoq. Kiattorujussuummat una taamatut periuseqarneq kalaallit arsaattartut siornatigut misigisaqarnikuuvaat assersuutigalugu silami arsaannermi Island Gamesimi kalaallit arnat unammeqataaqqaarmata Rhodoksimi 2007 pisumi taamanikkut aamma 30 sinnerlugit kiattaqattaartumik pimmat muminnissaq sioqqullugu arsarneq ingerlammersoreersoq unitsikkallarlugu imertoqallalaarnissamut periarfissiisoqartarnikuuvoq. Aamma kingusinnerusukkut kalaallit angutit siumut silami arsaattartut nunami aamma kiattorujussuarmi Caribiap pimartaani unammeqataanikuupput aamma kiassuaq taanna aamma misigalugu. Ja. Bermudami arsaakkatta 2013-imiunnguatsiarpoq imaat. Aamma taamatut pausilaartarpugut ullukkut ualikkut arsartaraluarpugut kisianni seqernup qullasinnerpaaffiata nalaaniittarami aamma tamaani. Aajuna aamma takusinnaavarput inuit tarraat naatsuaraararsuupput tassa seqineq tappikaniingaatsiarpoq. Suu. Kiattorujussuussallunilu aammalu aneeqarpiannginnera eqqarsaatigalugu taanna aamma soorunami aamma kiassiortitseqataassalluni. Aamma apeqqutaasarnermut kunstgræsiugaangami paani ukua imaat naqqaniittut qanormaa kummiaraasassuit qernertut. Aap. Taakkua seqernup kissartittorujussuusaramigit. Assorujuk aamma imaat kiattorujussuunngortittaramikku seqineq kissareeruttortoq paani aamma kissartorujunngortarami. Tuffigalugit allaat tuuffigineqarsinnaallutik. Suu. Eqqaamavara 2007-imi kalaallit arnat Rhodoksimi unammeqataaqqaarmata taamatut arsaarseriaanermi arsartut ilaat nissumigut uuvoq. Kissattorujuusaramik seqinermut. Unammineq ingerlaqqippoq. Pataaniamiut periarfissarsiorput. Ippassaq aamma unammineranni isiginnaarlugit malunnarpoq siumut tunniussinerit toraarsilluartut Pataaniamiut taakku pikkoriffigivaat. Italiami Unammisaqattaartarnerni pikkorinnerit sisamaanni arlallit arsaattartuupput ilai qaffasinnerulaarlutik. Brian Rosenkleist piareersimalluarpoq. Tassa arsartariaasaat malunnarpoq imaat qaffasilaartut Pataniamiut. Piffissaq annertuallaanngitsoq kalaallit paarisarpaat arsaq. Taava imaat Pataniamiut arsaq annaagaangamikku genpressipallattarpaat. Kalaallit minnerpaaffianiitinniarsaralugit arsaqarnissaat. Taamaalillutik immaqa ulorianartorsiorpallaarnatik Pataniamiut arsarneq aqunnerusutut ippaat. Thomas Høegh arsamik aallartitsereerpoq angutiviup. John Louis Brobergimut angutivimmut uterteqqillugu. Thomas Høegh kalaallit angajullersaat. John Louis Broberg. Adam Ejler Hansen. John Louis tassa silami arsaannermi aamma misilittagartulluartuuvoq. Imaasiallaannaq ulapitsitassaaneq ajorluni. Midtbanemi inissisimanera isumalerujussuusarpoq. Assut. John Louis Broberg. Assut. Tassami Island Gamesimi ungalasarnitsinni tamaasa peqataaffigivai. Misilittagartoorujussuuvoq. Pataniamiut arsartuisa ilaat Ricardo Ippolito naallerneqareersoq arsarneq ingerlaqqippoq. Tassa ukua arsaarsiniaanerat taama qanitsigitillugu arsamik tigumminngitsut taama tunisassanngorlutik nikerapallattarnissaat uani unamminermi kalaallinut pingaaruteqartut ilaginnguatsiarpaat. Malunnarpoq. Aamma tunniutereeraangamikku ingerlaqqittarnissaat amigaataarpasilaarpoq. Ukua aamma arsaqanngitsut, arsartut, arsaqanngitsut inissinnissaq pingaaruteqalaartorujussuusarami silami arsaannermi. Taanna aamma amigaatigilaarpasippaat. Kisianni ajunngivissumik arsarput. Sila nunatsinni arsaattarneq taamaappoq, illup iluani arsaanneq futsal naammasseqqammivoq, silami arsaanneq futsalip kingorna sungiuteqqinniagassanut ilaasarpoq. Aallartinnermiit immaqa ullut 14-it immaqa iluannit taamaallaat tassa arsaaffiit aputaaqqanikuupput. Piareersarnissamut piffissaq sivikippoq. Massakkut aamma ukiuni kingullerni malunnartorujummik futsali Kalaallit Nunaata iluani ima aallunneqarnerunermut. Aamma paasinarami ila imaat ukiuusarnera sivisugami. Målit. Saannguanninngaanniit periarfissarsiuleraluarneq. Iluatsinngilaq qujanartumik, kalaallit målimiittuat Brian Rosenkleist piareersimalluarpoq. Pitoni. Kingumukanneq. Delgado. Aana aamma periarfissarseqqingajaavipput. Tassa taamatut målit saavanni arsartut qanittuararsuit akornanni sillimanngitsuugallanneq ippassaq Pataniamiut 2-0-imik ajugaanerminni isertitsissutiginikuugaat. Aakakkua kalaallit arsartui arlallit aamma kissasseruusaarput. Taama kiatsigisut kissapallattorujussuupput. Qujanartumik una qeqqanoongaq iluatsippallaanngilaq. Unali inissarsilluangajavippoq. Tassa malunnartumik Padaniamiut målinik qanittunnguunerujussuanngorparput piffissaq una kingulleq. Imertoreersimanermi kingorna. Aap. Pilooti qeqqanoorivoq aamma qujanartumik inissilluangaavallaanngitsumik sinaat isuatigut arsaq qanereersimavoq, målit saanniit kalaallit arsamik aallartitsissapput. Tassa muminneq minutsit 15-it missiliorlugit sivisussuseqartussaavoq, aamma takoriikkatsitut mumereerneranni immaqa minutsit 20 sinnilaarlugit arsareerneranni arsarneq unitsikkallarlugu imertortitsisoqartussaavoq. Adam Reiner Hansen maannakkut periarfissarsiorpoq. Siumut arpatassiissutigineqarnera iluatsinngilaq. Suu, sivikittarpoq kalaallit arsamik tigummisarnerat maannamut. Kisianni aamma taamatut soorlu bakkeq aatsaannguaq aallarsariaaseq temposkiftertoq ilaa. Taamatut eqqarsaatigissagaanni imaat temposkiftermat siukkaarlaa pioreersimasariaqaraluarpoq tunineqarnissaminnut. Taava ajunngivissamik tunniuppasikkaluarpaa kisianni siukkamik pioreersimasoqarnani. Malunnarami arsartut iluminni ataqatigiinnerat pitsanngorsagassaalaartut suli. Aamma ila oqareerpugut illup iluani arsaartorpassuit immaqa Kalaallit Nunaanninngaanneersortai ukua aatsaat silamut nuupput. Taava futsaliminngaanniit allaanerujusarami silami arsarluni aamma. Periarfissarsingajalluinnarput kalaallit. Una periarfissarsiorniarnerat qujanartumik aamma iluatsinngilaq. Tassa arsap aqqutaa kingulleq iluatsilluarpallaartanngilaat Padaniamiut qujanartumik arsamik tigummingaatsiaraluarlutik una. Suu. Straffesparksfelti qanillillugulu ilioriusissaq kingulliup iluatsinniarnera taanna inissinniagaannut ilaammat taanna qujanartumik maannamut iluatsippallaanngilaq. Adam Reiner Hansen arsaarneqarpoq. Tassa aamma unamminerup ingerlanerani maluginiagassat ilagiumaarpaat ukua Padaniamiut aamma silami arsaannermi unammisarnernilu amerlasuunik misilittagaqaramik piareersimasunngitsoortoqaallakkaangat sukkasuumik arsaq aallartinniapallariarlugu. Suu. Taanna periarfissarsiornermik kinguneqartinniartarumaaraat, taanna periarfissarsingajavikkaluarput. Noah taamanna måleriartoq qanoq taasarpaat? Pissutigaluni taanna isertitseriarnerup ukuanissut aalariarnerat mumisiusallugu pisut allaanerulaartumik pisarpaat. Una pissutigaluni isertitseriarnerup aatsaaginnaq pisoq. Aamma aajuna qujanartumik angutivik Kundal Kolding. Aamma takanani arsallaqqikkamik. Assut. Ukioqqortunngilaq. Suu. Kisianni pikkoriffigivaa takanani inissisimasuuneq. Aamma uani takutippaa timimigut imaat piareersimalluni. Kisianni tassa ukua Padaniamiut ungasiani tunniussisarput tuneriagartik toraarluavillugu. Qujanartumik målit saannik tunniuteriarlugit taama toraarsitigisaratik. Suu. Arsamut siulliuniunnermi imminnut aporput Miilu Jensen. Takanna kanaani tigummimmersoreerlugu aamma mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Aakani erfalasuaqqamik takusinnaavarput, erfalasuaq aalavoq kisianni imatut anori sakkortorujuuppasinngilaat. Suu. Immaqa kippasik ilaa. Pujorsarninngikkuni. angutiviugunanngikkaliarpoq ilaa. Miilu, Miilu Jensen. Miilu sungaartumik nittaavigineqarnani soorlu una iluarivallaanngikkaluaraa. Aap. Kisianni sakkortulaarami imaat salloqittaarneqarnermini kingusinaartoorami ajorpasinngilaq sungaartumik tunineqarnera. Una qanormita naammasseriarniassuaat. Ingerlaannaq qeqqanooriarneqartoq, iserteriarneqarpoq tassalu. Aamma. Pataniamiut uani unamminermi siulliullutik isertitsipput, aamma arsamik tigummisuuneq agguaqatigiissikkaanni, sanileriissikkaanni arsamik tigummingaatsiareerlutik. Suu. Taama pipput. Kisitsisinngortikkaanni immaqa 70 procentia paarivaat. Takanna Pataniamiut nummer 10-mik kiatilittaat isertitsisuuvoq Ricardo Ravasi aajuna. Arsaq. Iserteriaraq sakkortummik iliuuseqarfigiuminaappoq. Arsaq aamma uteriarnera torrallallugu nangikkamiuk. Kalaallit sinaaninngaanniit arsamik aallartitsisuussapput. Siornui. Soorluuna teqeqquaniit aallartitaaniartoq. Uani assimi isigisatsinni takunnginnatsigu isuatigut sinaatigulluunniit arsaq aninersoq. Aajuna isertitaat takuteqqilaarniannguatsiarunaraluarpaat. Teqeqquaniit John Louis Broberg takanna arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Ajunngivissumik qeqqanoorpoq. René Eriksen Petersen arsarli unitsilluarnagu aamma arsaariakki naallerpaa. Ajunngivissumik John Louis qeqqanoorigaluarpoq. Uku Pataniamiut ataatsimoorlutik assersaarigamik. Taakku siulliugamik. Kalaallit arsaattui siulliuniarnerulaarsimasuugaluaruni ajunngivissumik inissisimagaluarpoq arsaq. Aamma Pataniamiut arsamik ingerlatsiniarnerminni qulaatigooraangata, ataatigooraangata, naqqatigooraangata imaat qanoq, arsaq aqulluarlugu pisinnaasarpaat. Aatsaannguaq arsaq qulaatigoorujuttoq ila takuarput aamma niaqquminik imaattulaarpaa. Periarfissarsingajavikkaluarput aamma uani kingulliullutik Pataniamiut arsaq attoqqillappaat, taamaattumik målit saanniit kalaallit arsamik aallartitsissapput. Tassa aamma aqagu ulluni qeqqalernerani unammineq aallartittussaavoq, kalaallit aqagu unammissavaat Raitia, taanna tassaavoq Schweizip kangiani nunap immikkoortua. Pataniamiut. Utaqqisoqarsimavoq. Suu. Kia ukua silami arsaannermi imminnut sungiusimalluarpasipput Pataniamiut. Suu, assorujuk. Eqqaaniarluguna kalaallit malunnarami imminnut sungiusimarpiarpasinngitsut. Taava aamma imaat holditut qiimassusaat killeqalaarpasikkami sunarpiaq pinerlugu imaat sukataarujussuartoqarpasinnginnami. Pissangalaarnerpat. Aap. Imaluunniit sunarpiaq pillugu aallartinneq ajolerunarami. Tassa aamma soorunami ila aningaasaqarniarneq apeqqutaangaatsiarami. Suu. Uninngammersornikuupput. Suu. Siorna aasaanerani ukiariartorneranilu unammisarnerminni ajunngivissumik arsartaqattaartut Tysklandimi nunap immikkoortuanut assut angusarissaarlutik arsaqattaareerlutik, kisianni tassa ukiortaaq sioqqullugu pisuminngaanniit maannamut uninnganeq sivisungami. René Eriksen. Tassa ajunngitsumik sinaatigut aallartaraluarput. Taava maluganiarpara aamma kalaallit ila Renékkut sinaatigut aallaraangata. Taava qeqqanukartussat arlaqarneq ajormata. Aana periarfissarsuuneq qanormita qujanartumik Brian Rosing Kleist assiilluarpoq, aajuna assersuisunut soorlu naammagivallaarnagit. Suu. Oqaasertalerfigigai aamma piumasaqarnikkaajugami. Suu. Aamma målmand taamaattussaavoq. Aamma paasinarpoq taamanna naammaginninngippallaassapput. Immaqa soorlu midtbanimili unitsereersimasussaasaraluat ingerlaannaavilluni målingajaavikkami. Qujanartumik piareersimalluarami. Suu. Kalaallit målimiittuat. Tassa. Uisiani taama misiliisoqarsinnaavoq. Oj, torrallaavillugu tuningajaavikkaluarpaa. Gustav Krog appariagassinneqaraluarpoq. Muminnissaq qanilliartortillugu Padaniamiut nukinguteqarpallaanngillat, kisianni suli angummannissaq angumerineqarsinnaavoq. Unammineq imatut uneqattaarujussuarnikuunngilaq. Aajuna periarfissannguutileraluarpoq. John Louis Broberg, uanngaanniit misiliisoqarsinnaavoq. Tassa malunnartumik. Aajuna Adam Ejler Hansen. Kalaallit aallartikkiartuaaleqaat. Aap. Sukkasuumik saassussiniarnerat una akornusipallanneqartariaqarpoq. Angutivik Gundel Kolding ajunngivissumik arsarpoq. Suu, assorujuk. Aamma timimigut imaat piareersarluarsimarpasittoq malunnarpoq. Imaat akeqqani qunuginngiivillugit unitsittarpai. Assorujuk pikkorippoq. Suu, ajornartorsiulinngajileraluarneq akornusiiffigilluartorujussuugaa, aajuna aamma arpatarissinneqangajaavippoq René Eriksen Petersen. Tassa kalaallit imaat arsarnerat iluatsikkiartorusaartutut isikkoqarpoq. Aap. Uku, qanormaa. Arpatassiiniarnerit kingulliit. Taakku tunniunnerlulaakkat aaqqittuuppata periarfissarujussuarnik tunineqarsinnaanngoraluarput. Dommeri aporamiuk. Takanna aamma dommeri utoqqatserpoq. Immaqa dommeri mianersoqqussummik tunineqartariaqaraluarpoq. Obstruction. Dommeri arsaq nakkaappagu unammineq ingerlaqqissinnaanngussaaq. Thomas Høegh, Angutivik Gundel Kolding. Tassa malunnartumik kalaallit taakku arsaq paarinerusalerpaat. Suu, aamma aajuna qeqqanoorinissamut periarfissaq. Arsaq utersaartoq kia siulliuffigissaneraa utaqqinarsileraluartoq, Padaniamiut siulliupput. Dommerip sivitsuutaa kisima apeqqutaavoq. Tassa assi angumerinngeqqalaarnikuuarput, unammineq aallartisimatsiaannartoq Søren Kreutzmann aniseriaqarnikuugami. Usi. Taamaattumik aamma soorunami aamma Suulut arsallaqqeqimmat maqaasinassooq soorunami. Uninngammersulaarnikuupput Søren Kreutzmannip ikiorneqarnerata nalaani. Taamaattumik manna una nalunaaqutaq malillugu minutsit 45 ingerlareersut dommerip qanoq sivitsuitigisimasinnaanera kisimi apeqqutaavoq. Kalaallit arsamik aallartitussanngortinneqarput. Patrick Frederiksen takanna piareerpoq. Tassa muminnissaq qanilliartortillugu tunioraanneq ataqatigiinneruleriartuaaq. Suu. Mumereernermi arsaannissaat pissanganaq. Minutsit 15-it missiliorlugit uninngagallartussaapput. Tassalu minutsit 45 siulliit ingerlareerput. Pataniamiut frisparkerlutik målit saannut qeqqanoornermi kingorna isertitsipput, Ravasi Ricardo isertitsisoralugu. Kalaallit isertitseriarnissamut periarfissamik annertuumik pissarsisut takunngilagut. Kisianni Pataniamiut arsamik tigummingaatsiareersut unamminerup aallartinneraninngaanniit muminnerup qanillinerani kalaallit arsamik tigumminerulerlutik. Suu. Ingerlalersut neriunarsileruttortut tassa maanna mumipput aamma kiaqimmat immaqa aamma anersaartulaarnissaq nillarsilaarnissarlu pisariaqaleruttortoq dommeri siggarpoq. Mumereerlutik Milanomi arsaattarfimmi kalaallit Pataniamiullu unammisut malinnaaffigeqqikkumaarpagut, maanngaanniit malinnaanerput kipitikkallalaarlugu. Qujanartumik tassa assi aalaakkaasumik atalernikuuvoq, unammineq rupinnera aamma taanna taamaaginnaqquneqaaq, maanngaanniit nipangerallalaarpugut.